niezawiązanej przychodzę koszulą. Nie niosę chleba. Nie mam nic przy sobie. Lecz by mnie puśćcie do mojego ojca, który od 2 dni jest mrożony w głowie. Ja bym go nie mogła zbawić, więc pożegnam. Dlatego głowę ubrałam w lilię, w te kwiaty wodne, które u nas dziewicą zmarłą kładą na ustygłe czoło. Pani, spuść ty ze swojej srogości. Ja biedna zimny węże rozczuliłam. I tak się do mnie gady przywiązały, że cały kłębek biegł za mną i syczał jak pies, wyjący smutnie z przywiązania. I cóż ja winna, że węże wolały słuchać pieśni mej niż mojego płaczu. A że ja zimne węże rozczuliłam. Dlaczego w tobie powiększyłam srogość? Ty mi pani zazdrościsz zwycięstwa, które mi ojca mego wybawiło? Jeśli tak jest, to ty go wyjdź za ojca, a ja go będę na śmierć skazywała, a ty go będziesz bronić i zwyciężysz. Bo ten zwycięża tu, kto broni. Czy nie? Ja teraz jestem zwyciężą. Mój ojciec pewnie już od głodu skonał, a ja chcę tylko widzieć jego ciało. W czoło chcę go pocałować zimne, powiedzieć jego głuchemu trupowi, że nie mogłam go zbawić, lecz kochałam. Spójrz, koszula moja niezawiązana nie niosę chleba, ani żadnej strawy. A może ty się boisz, że gdy drzwi otworzę, to wleci za mną jaka muszka złota i ten nieustarzec zje. O, pani moja, Bóg muchy strzeże od śmierci. Ta muszka będzie miała jaką córkę, co ją zbawi. Tylko ja jedna. Ja nie mam nikogo. I nikt się o mnie biedną nie upomni.